Olele, moliba, makasi. Olele, olele, moliba, makasi. Olele, olele, moliba, makasi. Mboka na ye. Mboka na ye, mboka mboka kasai. Mboka na ye, mboka na ye, mboka mboka kasai. Olele, olele, moliba makasi. Olele, olele, moliba makasi. Kara a oya oya onginza a oya oya bengela a oya oya kara a oya oya onginza a oya oya olele olele moliba makasi olele olele moliba makasi olele. Oh lele, moliba makasi. Bueno, y aquí vamos, muchas sesiones de yoga y ya llegó el momento de reflexionar. Leire Iglesias, ¿qué está haciendo el yoga para ti? Para mí yoga está siendo un gran comienzo para aprender a coordinarnos, a escucharnos. Puedes estar con tus compañeros y saber más de ellos. Yo creo más bien que es un momento como de relajación y de libertad de pensamientos. En que fomenta la creatividad y el trabajo en equipo. También es como lo dicen todos, pero yo le veo otra cosa al yoga, que es también que nos ayuda a respetarnos, a saber estar, a saber escuchar. ¿Sabéis una cosa? A mí me está enseñando a colaborar en equipo. Me gusta mucho porque hicimos cosas muy divertidas. A mí también me sucede lo mismo que a ti. Mis ideas son muy similares a las de mi compañero, todos tienen razón. A mí me gusta porque hay que apuntar lo que piensas y todo es libre. Sí, la verdad, me parece muy divertido y todos tenemos razón, tenemos que ser libres. Aprendimos a escucharnos y respetarnos. Bueno, compis, pues como ya sabéis, todavía nos quedan muchas sesiones de yoga y vamos a empezar a trabajar con profesiones y aprender más sobre la libertad. Thank you.
amigos, soy el Chiquito, pero todos me llaman Chiqui. Ahora vamos a cantar algo que me encanta. Vamos a cantar los vegetales. Soy una lechuga, tengo muchas hojas, y en las ensaladas mi presencia es deliciosa. Tengo vitaminas y muchos minerales, y sirvo en ciertos casos con fines ornamentales. Yo soy un pepino verde y anarca, en las hamburguesas y curtidos me halla. Para mascarillas y jugos sirvo bien, y además soy rico en vitamina C. Yo soy una cebolla, soy muy olorosa, mi sabor es fuerte pero siempre soy sabrosa. Aunque soy blanquita y poco llamativa, me hace resoporte casi todas las comidas. Somos las vegetales, nos gusta el agua, nos gusta el sol. Somos las vegetales, somos nutritivos y de muy buen sabor. Somos las vegetales, nos gusta el agua, nos gusta. Somos las vegetales, somos nutritivos y de muy buen sabor. Somos las vegetales. Ay, bueno, está bien. Sigan cantando. Yo soy un tomate rojo y muy gordito, fuente de potasio, magnesio y vitaminas. Mi sabor es rico, no puede faltar. Tú eres el comes pizza, arriba encontrarás. Yo soy la espinaca muy ramificada, con el verde oscuro y algo despeinada. Puedes encontrarme muy bien preparada en diversos jugos, sopas y ensaladas. Soy la zanahoria, algo puntiaguda, mi color naranja no lo puedes confundir. Tengo mucha azúcar y hasta carotero, vacas y caballos me persiguen como perro. Oh, a los chiquillos también nos encantan las zanahorias. Espera, tierra. Tortuga. Los niños juegan, la rosa no es roja, el tiempo pasa. Ya no hay frío, se va a otro lugar, viene el calor. La felicidad, los niños la sentimos, diversión es mejor. Unas tortugas caminan por la noche en pleno otoño. Esta es bella, bella es muy lenta, en clase está. Se va la noche, amanecer cantando. ¡Qué alegría! Me voy de casa. Las rosas se mueren, los niños tristes. Había una vez un niño que estaba triste, en casa él solo. Sueño eternamente, corre como una bala. Seguridad. ¡Qué bonita es! Bella nuestra tortuga, lento avanza. Riega la rosa roja, el mar está bonito. El gato maulla. Sale el sol, los pájaros empiezan a cantar, suena el despertador. Árboles crecen, hoy todo alegría, pájaros cantan. La noche acaba, el día empieza, son ríos sin fin. El río se mueve y se llueve desde el cielo. Aparece el sol, vienen las tortugas, mundo muy lento.